Oh là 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 là. J'en ai fait 4 kilos ce matin et 1 ou 2 kilos hier. Il y en a partout. J'ai mis des CD ouais, pour les oiseaux. Ça va un petit peu mieux là. Je pense qu'ils sont tous malades avant d'avoir tout mangé au début. Enfin, c'est la guerre. C'est la guerre du cerisier. Bon bref, petit feu de camp. Petit feu de camp avec du cochon et même la cage de transport de cochon qui est arrivée. Ben ouais, vous verrez ça bientôt. Alors là on a du cochon ici. Ah, je sais pas si on va le voir, c'est chaud. Enfin bref, grosse partie, gros morceau de cochon. Voilà, petit feu de camp, j'ai tout des conneries là à brûler, c'est dégueulasse. Donc je fais de la place en même temps. Et là c'est les blettes. Voilà, blettes, pommes de terre. Donc les petites cardes sont parties pour la lacto. Même pas je crois, ouais c'est lacto, je sais plus. Ce qu'elle fait Sophie. Lacto ou saumure. Et du coup là c'est un nouveau système de cuisson. J'ai pris une sauteuse, là, friteuse. J'ai fait un trou au milieu. Les oreilles j'ai plié. Et voilà, j'ai mis sur mes barres. Et puis bah ça le fait. Ça le fait même grave. Comme ça on est plus haut pour travailler. On est un peu plus haut pour travailler. La poignée elle est plus haute aussi, des flammes et tout. Plutôt que d'être à rôle dans les flammes. Enfin bref, c'était un prototype test, c'est pas mal. Et là j'ai peur que les oreilles elles plient un peu avec la chaleur. Ça va, ça bouge pas. Mais je vais me souder ça. Là, le voisin en face, il y a un poste à souder. Je vais renforcer avec des barres ici à travers les deux oreilles. Souder les deux oreilles, plus faire un truc costaud quoi. Et bah, je pensais faire des petits trous autour pour l'air. Mais en fait, j'ai l'impression qu'il n'y a pas besoin. C'est percer des petits trous forés là autour pour que l'air puisse avoir une circulation. Ça passe, ça le fait, donc je vais peut-être pas le faire. Et puis ben voilà, après le système c'est le bâton pour ouvrir le bordel là, la cloche. Ça, et après si tu veux feu doux, feu moyen, ah zut, faut que je recoupe le cerceau, la boucle. Soit tu tires vers toi, là tu arrêtes le feu, ou soit tu le pousses. Ah, bref, avec une main je peux pas y arriver. Ou soit tu le pousses, et puis ça envoie le feu. Avec deux mains c'est mieux. Donc voilà le petit feu de camp, petite vidéo rapido. Et puis bah, si j'ai le temps, je vous mets quelques photos des assiettes. Si j'ai pas le temps, je vous envoie la vidéo. On est bien le poulailler de ce beau temps du nord. Je préfère le ciel comme ça que comme ça. Mais bon, c'est comme ça, le nord. Ça passe et ça trépasse. Allez, c'est les prochains au feu de camp. Les coquinous, les petits coqs. Allez, tchou tchou, bisous.